Zaj dab neeg Kim Yaj Luj, lossis lub npe YouTube sau hais tias Dab Neeg Tshiab Channel, yog ib txoj dab neeg uas tham tau lom zem, muaj zoo lub ntsiab lus, thiab zoo mloog kawg nkaus li. Es yog li no kuv ib tsoom me phooj ywg, yog koj yog ib tug neeg nyiam mloog txoj kev tham dab neeg sib ntaus sib tua ua ntu, ces thov caw koj mus mloog nyob rau hauv Dab Neeg Tshiab Channel hauv no, yog ib tshooj uas tham tau lom zem kawg nkaus li. Noj qab nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv, nrog rau tsoom me kwv tij muam npawg sawv daws nej txhua leej txhia tus. Es zoo siab ntau uas nyob li hnub no los kuv kuj tseem tau rov qab los ntsib nej sawv daws nyob rau hauv kuv Dab Neeg Tsaus Ntuj Channel ho no dua ib zaug ntxiv. Es nyob li hnub me ntawm no ces kuj yuav los nrog txoj me dab neeg Vwj Pheej Hmoo thiab Lis Koob Tsheej, uas nyob li Vwj Pheej Hmoo thiab Lis Koob Tsheej ntua hauv no ces kuj yuav yog ntu 32 kiag lawm thiab. Kuv kuj yuav muab piav tham txuas ntxiv rau ntu 31 uas peb twb muab tham thiab mloog los mus tso tseg ntawd lawm. Es nyob li ntu 32 hauv no los kuj yog ib ntu uas tham tau lom zem, muaj ntoo lub ntsiab lus zoo mloog kawg nkaus li. Es tsis hais txawm koj yuav nyob rau sab ntuj twg ces ntuj twg los xij, thov lauj zias koj lub me sij hawm uas muaj nuj nqis los mus nrog kuv soj qab taug lw koom kev lom zem ua ke nyob li Lis Koob Tsheej ntu 32 hauv no, seb kuv ho yuav muab tham mus tau txawv lom zem thiab txaus ntshai mus zoo li cas. Es ua tsaug ntau. Ua tib neeg nyob yeej paub ntsoov hais tias nyias muaj nyias txoj hmoo lawm tiag, vim hais tias txoj kev ua neeg muaj coob leej ntau tus uas ruam los xyov yog ntse, muab xav mus deb dhau ntau txheej ntau tis rau yav tom ntej, ces ua rau yus lub paj hlwb cia li ruam tag, ces muaj kev nyuaj siab ntau tsav ntau yam nyob rau hauv yus lub paj hlwb. Tiam sis koj tsis txhob muab xav hais tias yav tom ntej nkaus xwb, yav tas los los koj yeej ua dhau los mus lawm, yav tom ntej tseem yuav mus txog xwb xyov puas muaj tseeb li qhov koj xav thiab. Tiam sis koj ntseeg hais tias tsis muaj tseeb ces tsis muaj tseeb, ho koj ho ntseeg hais tias muaj tseeb ces nws yeej muaj tseeb raws li koj txoj kev xav thiab. Piv txwv li hais tias koj yuav mus ib qho qhov twg rau puag pem tej liaj tej teb, koj pheej xav hais tias tsam mus ntsib nab ntsib qav, ces koj mus txawm tus ntawd twb tsis yog tus tiag tiag los ua cas koj lub qhov muag txaij cia li pom teb tus nab loj li loj khiav yeev tav leeg nqa tav koj txoj hauv kab xwb, tiam sis ntawd tsuas yog tus cuav ntawm koj txoj kev cov hlab qhov muag ntsia pom xwb. Vim hais tias tus tseeb tiag ces nws twb tsis los li ntawd, koj txoj kev ntshai twb yeem ua rau koj poob qab txhua tsav txhua yam, koj txoj kev txhawj, koj txoj kev ceeb thiab xav rau lub neej yav pem suab ntau dhau lawm, ces ua rau koj txawv hlo koj tej phooj tej ywg, ua rau koj poob qab hlo koj tej phooj tej ywg. Zoo li luag twb ua neej mus lawm ntau ntau qib tas zog, tiam sis yus ces tseem nyob qhov qub tas li. Tiam sis yus ces tsuas yog hais tias ua lub neej nrog yus txoj kev ntshai thiab yus txoj kev txhawj xeeb rau lub neej yav pem suab tas li xwb. Muaj ntau zaus uas yus tau ceeb yus tus kheej, muaj ntau zaus uas yus tseem tau ceeb tej niag cuav. Tej lwm twb tsis muaj tiag tiam sis yus lub qhov muag yus txoj kev ntshai, ntshai muab ntshai dhau heev lawm, ces ua rau yus cia li tuaj yeem pom tej yam uas yus ntshai ntawd tas zog. Tsis hais txawm koj yuav mus rau qhov twg, koj pheej npau suav tias ua cas pom tej tus niag zoo li ntawd los tas koj kev. Koj pheej xav hais tias ua cas tej tus niag zoo li ntawd pheej los tas koj kev, tsam muaj li ntawd ces zoo li koj mus, ces zoo li pheej muaj tej tus niag zoo li ntawd los tas koj kev tiag tiag thiab ntag. Tiam sis tus ntawd twb tsis yog tus tiag, tus ntawd yog koj lub qhov muag ua pom, Tus ntawd tsuas yog koj cov hlab ntsha khiav tsis zoo, koj lub xub moos tsis zoo pes tsawg lawm xwb, ces thiaj li ua rau koj pom tej zoo li ntawd. Tiam sis tus ntawd ces tsuas yog tus cuav xwb, tsis txhob txhawj kiag li. Koj lub hom phiaj rau yav tom ntej tseem tshuav deb thiab ntev, yog vim li cas tiag es koj thiaj li tau txiav txim siab ua tej yam uas ruam ruam? Peb muab kev nyuaj siab los lwv txoj kev ua lub neej tam sim no. Hnub no thiab tag kis nws sib txawv deb heev, ua lub neej raws li hnub no muaj xwb, ho tag kis tsis txhob maj xav kiag li. Txawm koj yuav xav tso tseg tiam sis tag kis nws yog ib hnub txawv, xyov yuav tshav ntuj los yuav los nag. Koj txoj hauj lwm ntawd xyov yuav ua tshav ntuj los xyov yuav ua los nag, ces tsis txhob maj xav kiag li ntag. Koj pheej xav tias tag kis yuav ua kom tiav los txawm yuav zoo li cas los ua kom tiav, tiam sis yog tag kis los nag lossis tag kis tshav ntuj lawm koj txoj hauj lwm ntawd yog ib txoj hauj lwm ua muaj caij xwb, ces zoo li txoj hauj lwm ntawd koj tsis xav mus ua pes tsawg lawm. Thaum no nyob li ntawm Lis Koob Tsheej thiab Nkauj Lig nkawd thiaj li tau rov qab los rau puag tom lub nroog Vaj Hmoob. Ntau txhiab xyoo dhau los, muaj cov xib fwb Suav tshaj lij, kuj muaj ob tug xib fwb Suav uas tshaj lij dua ntais tuaj nqa rab ntaj qaum ntuj, tiam sis nkawd ob leeg los kuj nqa tsis tau thiab. Nkawd los kuj tau muab cov ntshav coj los mus pleev tib yam nkaus rau lawm, tiam sis vim tsis yog tus tswv, ces txawm yuav tuaj nqa heev npaum cas los rab ntaj no yog ib rab ntaj uas noj neeg tuag coob kawg nkaus. Nyob rau hauv lub qhov tsua, twb tsis hais muaj neeg siv xwb, tiam sis yog neeg tuaj nqa, ces rab ntaj no twb yeej muab noj tuag tag rau lub qhov tsua hauv lawm. Yog tias tus tswv kiag zoo ib yam li Koob Tsheej, ces thiaj li ua rau nws muaj txoj sia txoj pa dim rov qab los xwb. Muaj coob leej ntau tus xib fwb tshaj lij uas yog xib fwb Xas Mas Lais thiaj li tau tuaj nqa rab ntaj no ntau txhiab xyoo dhau los, tiam sis lawv los kuj nqa tsis tau thiab. Tom qab ntawd, muaj peb tus xib fwb uas tshaj lij dua ntais. Cov xib fwb no mas tshaj lij heev, lawv thiaj li tau sib yaum tuaj vam hais tias yuav tuaj nqa kom tau rab ntaj qaum ntuj nyob rau hauv lub teb chaws Hmoob lossis nyob rau hauv lub qhov ntuj hauv no no lauj. Tiam sis ua cas thaum lawv tuaj txog ze rau sab nraum no xwb, lawv yeej tos ntshis txog xiab 15 xwb ntag, lub qhov tsua hauv no nws yuav txawv caij nyoog nyob rau saum yaj ceeb, lossis nws yuav txawv caij nyoog nyob rau saum neej saum no lawm, vim lub qhov tsua no nws yuav nkag rau sab neej sab dab. Tom qab koj nkag rau lub qhov tsua no ib hnub xwb, ces tuaj yeem dhau los rau sab nraum no yog xya hnub rau koj diam. Yog koj nkag xya hnub, ces tuaj yeem ua txog rau 20 tawm hnub rau koj. Nyob rau sab nraum no los yeej tau tib yam nkaus. Ces cov xib fwb Suav thiaj li tuaj mus nqa rab ntaj, tiam sis ua ntej thaum lawv nkag mus txog ntua rau hauv rab ntaj xwb lauj, ib tug xib fwb Suav tshaj lij uas yog tus hlob ntawd thiaj li muab pob zeb hlais kiag nws cov ntshav, thiaj li nqa kiag nws cov ntshav ntawd coj los mus pleev kiag rab ntaj. Tiam sis ua li cas thaum pleev tag nrho xwb, nws mloog nws lub zog ces tsuag lawm zuj zus, nws mloog nws lub zog ces ntaug lawm zuj zus xwb. Ua cas tib pliag ntawd xwb, ces nws cia li hu huaj cheej tam sim ntawd, vim hais tias yog tsis yog tus tswv, ces muab cov ntshav pleev rau rab ntaj qaum ntuj ntawm no, ces rab ntaj qaum ntuj twb yeem nqus tag nrho nws cov ntshav sab nruab nrog los du lug, ces nws thiaj li tuag tau. Ntawd ces lawv ib txhia yog tam sim no ces lawv hais tias mob qog noj ntshav no, vim tias muab cov ntshav nqus tag nrho sab nruab nrog cev los mus, tiam sis ntawd tsis yog qog noj ntshav, ho yog rab ntaj nqus xwb los, vim rab ntaj no muaj hwj chim heev. Ces Lis Koob Tsheej thiaj yog tib tug tswv uas tuaj thau tau rab ntaj qaum ntuj no los mus siv lawm lauj. Mas rab ntaj qaum ntuj no, yog hais tias Lis Koob Tsheej thau tau lawm, ces nws tej me tub me nyuam, suav txij li nws txiv uas yog Tsis Yeeb Thaij, nqis los mus txog ntua rau tej xeeb leej xeeb ntxwv, yeej thau tag nrho. Tiam sis hais txog li ntawm tus ntxhais, ces yuav siv tsis muaj hwj chim. Ho hais txog li ntawm tus tub, los tus tub yog tus tub ntxawg, yuav siv tsis muaj hwj chim thiab. Tus uas siv muaj hwj chim dua ntais, ces tsuas yog tus tub hlob nkaus xwb thiab. Tiam sis mas lawv siv tau rab ntaj no, yog ib qho uas yooj yim rau lawv txoj kev siv, rau qhov Tsis Yeeb Thaij, Lis Koob Tsheej, lawv twb koom ib teev roj teev ntshav, lossis tsis hais Lis Koob Tsheej tej me tub me nyuam, los yeej koom ib teev roj teev ntshav xwb. Tiam sis tus siv tsis tau rab ntaj qaum ntuj no, ces yog Tsis Yeeb Thaij tej me poj niam ces yuav siv tsis tau, tiam sis yog nws tej me tub me ntxhais, ces kuj siv tau tib yam nkaus thiab. Ces Tsis Yeeb Thaij thiab Nkauj Lig nkawd thiaj li rov qab los rau puag tom lub nroog Vaj Hmoob lawm lauj. Thaum uas nkawd rov qab los txog ntua rau hauv lub nroog Vaj Hmoob xwb, Tub rog sawv daws mas sawv ua phiaj viav tos, vim lawv paub zoo hais tias hnub no ces yog hnub uas txiv huab tais Lis Koob Tsheej yuav los lawm, vim Tsim Yeeb Thaij twb qhia rau thawj txiv tsav xwm Lis Xeeb Pov ua ntej, thiab tsis tas li ntawd, thawj txiv tsav xwm Lis Xeeb Pov los nws kuj yog ib tug neeg muaj txuj, ces yeej paub hais tias hnub no huab tais Lis Koob Tsheej yuav tsum los xwb lauj. Ces thaum no lawv thiaj li npaj tuaj txais tos Lis Koob Tsheej yam uas muaj tsim kawg nkaus. Nws nkag los mus txog ntua rau hauv vaj loog xwb lauj, tub rog ua phiaj viav nyob tos nws. Nws rov qab los mus zaum kiag rau nws lub rooj puag pem ub. Thaum no ces nws thiaj li hais kiag rau ib tsoom tub rog thiab txiv huab tais Tsim Yeeb Thaij hais tias, kuv txiv thiab ib tsoom tub rog sawv daws, thiab ib tsoom thawj hauv rog, ib tsoom thawj txiv tsav xwm sawv daws, hnub no kuv zoo siab kawg nkaus uas tau los yog nej tus tub huab tais ib zaug. Tiam sis hnub no kuv txoj kev ntshaw yog xav tau ib tug poj niam los tab cuab vij zeej. Lis Koob Tsheej tab meeg hais ntawm cov tub rog coob coob, thiab tsis tas li ntawd, tab meeg hais rau nws niam nws txiv nrog rau cov txiv tsav xwm, cov thawj hauv rog tseem ceeb sawv daws tau hnov, seb lawv puas pom zoo rau Lis Koob Tsheej yuav Nkauj Lig. Tiam sis twb los txog txij no lawm, txawm Lis Koob Tsheej yuav tsis tau yuav thiab yuav yuav, txawm lawv yuav txwv los yeej yuav txwv tsis tau lawm. Ces Lis Koob Tsheej uas yog Lis Koob Tsheej txiv uas yog Tsim Yeeb Thaij thiaj li sawv tsees thiab hais tias, hais txog li ntawm qhov txoj kev yuav poj niam mas me tub, txoj kev yuav ib lub neej kom tsheej yog ib lub neej tiag tiag, mas koj twb tsis tau kawm txog, koj twb tsis tau paub txog. Txawm twb yog koj niam wb kiag los muaj ntau zaus tseem muaj kev sib npau sib chim, muaj ntau zaus uas tseem muaj kev sib ntxub. Tiam sis yog tus neeg txawj xav ces yuav zoo sai, tus neeg tsis txawj thim xav ces yuav tsheej hli tsheej xyoo los nws tseem khaws rawv txoj kev chim ntawd cia tas li xwb. Yuav yuav ib tug poj niam twg mam ua zoo xaiv, mam xaiv mam yuav, yuav tus kom siab ntev, yuav tus kom txawj xav, yuav tus kom txawj hais lus, hwm niam pog txiv yawg, thiab hlub yus tus kheej, ntxiv ntxhua tau yus, nrog yus tiv lub neej txom nyem tau. Vim peb ua tib neeg nyob, tsis txhais tias yus yog tub huab tais vaj ntxwv mus tas li, tiam sis ib hnub twg yus yeej tau poob tus huab tais vaj ntxwv ntawm no rau yus txoj kev kav tswj tsis zoo. Lis Koob Tsheej thiaj li tias, kuv paub kawg, hais txog tej ntawm ko xwb ces kuv yeej nkag siab kawg. Tiam sis tus ntawm no kuv xav hais tias yeej xaiv tsis yuam kev li lawm, vim tias nws yog ib tug neeg siab loj siab dav thiab siab ntev heev, twb yeej ua tau txhua txhua yam rau kuv. Kuv thiaj li xav hais tias tsuas yog tshuav tus no lawm xwb, kuv thiaj li txiav txim siab hais tias kuv yuav yuav tus no no. Ces cov tub rog thiab cov txiv tsav xwm sawv daws thiaj li hais tias, yog li ntawd, koj tus poj niam uas koj yuav yuav yog leej twg? Ces Lis Koob Tsheej thiaj li tau tes kiag rau Nkauj Lig uas zaum nyob ntawm ib sab ntawd thiab ntag. Lis Koob Tsheej thiaj li tias, kuv tus poj niam uas kuv yuav yuav ces yog tus no ntag. Ua rau lawv sawv daws ceeb zom zaws, lawv thiaj li tias, tus koj na, tus koj yog haiv neeg Suav liab xwb, yog vim li cas koj thiaj li yuav yuav? Lis Koob Tsheej thiaj li hais tias, twb txog tav ntuj no lawm los nej sawv daws tseem cais hais thiab los? Txawm kuv tsis yog ib tug txiv tsav xwm, txawm kuv tsis yog ib tug thawj hauv rog, tiam sis txoj kev cai hais zoo li no, nws twb yeej ua rau peb tib neeg nyob tsis tau kuv ib lub ntuj ua ke, ua rau peb tib neeg muaj kev sib tau sib tua txhiab txhiab pua xyoo tom ntej no, yuav tsis muaj hnub kawg tsis muaj hnub xaus kiag li ntag. Tiam sis yog hais tias nej sawv daws tsis txhob cais hais, es sawv daws xav ib yam xwb, txawm nws yog haiv neeg Suav, tiam sis haiv neeg Suav los yeej tib yam peb Hmoob xwb thiab, yeej muaj cov zoo cov phem. Nej pheej xav hais tias haiv neeg Suav tsuas yog ib haiv neeg phem phem tag nrho xwb, tiam sis kuj muaj tus zoo tus phem, kuj muaj tus dawb tus huv zoo yam peb cov Hmoob thiab. Txawm tias peb cov Hmoob yuav yog ib co Hmoob uas zoo, yuav yog ib co neeg uas muaj suab nrov npe los ntawm phab kev hlub niam txiv laj mej pej xeem, tsis keev ua phem, tiam sis mas peb cov Hmoob kuj muaj ib co phem phem kawg nkaus uas yog cov txiv huab tais phem, lossis muaj ib co neeg phem phem tau txov txhua leej txhia tus, lossis txov cov neeg zoo huab noj huab haus, raws tej qab zeb qab ca, raws tej kaum dej kaum hav, raws tej kiab tej khw. Es yog li no nej pheej xav hais tias haiv neeg Suav yog ib haiv neeg phem phem, tiam sis mas kuj muaj cov zoo thiab, vim tias lub ntuj yeej tsis ib haiv neeg, muaj cov zoo cov phem sib xyaw daws nyob rau hauv. Ces cov zoo thiaj yuav yog cov uas lawv muab saib raug lub sam xeeb, ho cov phem ces yog cov neeg uas tsim kom cov neeg zoo ntawd muaj suab nrov npe mus rau phab zoo ntxiv xwb. Ces thaum no lub cov txiv tsav xwm thiab cov thawj hauv rog nrog rau Tsim Yeeb Thaij lawv sawv daws thiaj li mam nkag siab hais tias lawv tus me tub huab tais ntawm no yog ib tug neeg uas ntse tiag tiag li, twb yeem tsis cais hais, thiab nws twb yeej nkag siab mus tob thiab deb npaum li no. Zoo kawg nkaus li, uas nws yog ib tug tub huab tais uas tshaj lij, nws yog ib tug tub huab tais muaj peev xwm kawg nkaus li. Yog li no txoj kev yuav pauj yuav sev, tej zaum nws yeej npaj txhij, tej zaum nws yeej npaj txhua lawm. Ces thaum no lauj, Lis Koob Tsheej thiab Nkauj Lig nkawd thiaj li yuav tau los sib yuav ua niam txiv. Ho nyob li ntawm Nkauj Huab ces nws tsuas tuaj ib cag ntsia xwb, nws xav twj ywm hais tias ua li cas kuv twb yog tus xub paub tij laug, kuv twb yog tus xub swm tij laug dua, txog thaum kawg es tij laug ho mus xaiv tus neeg ntawd lawm. Tiam sis tsis ua li cas, kuv mam li nyob ntawm no tswj txoj sia tuav lub cev kom khov, saib neb ob leeg ua neej, saib ib hnub tom ntej no neb puas muaj me tub me nyuam, saib ib hnub tom ntej no neb puas muaj kev huam vam, es kuv mam li txiav txim siab tawm hauv neb lub neej mus. Zoo siab kawg nkaus uas tau los paub neb ib zaug, neb mas zoo sib phim kawg kiag li tiag yom. Tiam sis mas nws tsuas xav twj ywm li no rau hauv siab xwb, kua muag nrog tawv to, tsis pom qab yuav hais qhia rau leej twg. Vim ntsia qhov twg los tub rog, ntsia sab twg los thawj hauv rog, ntsia sab pem los txiv cav xwm, sab nrad los tub rog suav phiaj viav xwb. Yuav ua tau li cas tam sim no? Yus tsis yog tus luag xaiv lawm, tsis yog tus nyob rau ntawm luag zem muag. Luag ntsia yus zoo li yus yog luag tus muam xwb, luag saib yus zoo li yog ib tug neeg swm swm xwb, luag tsis tau saib yus mus tshaj qhov uas yus xav ntawd. Tiam sis yus ruam ruam ces zoo li yus pheej xav hais tias luag los niam hlub hlub yus. Yus ruam ruam ces yus pheej xav hais tias tos hnub dhau hnub seb luag puas ntxeev siab rau yus, es luag tig rov qab los ua zoo thiab hlub yus tshaj li tus tib neeg uas tau khiav thiab ncaim lawv mus lawm. Tiam sis tsis yooj yim npaum li ntawd. Yog hais tias tau hlub thiab nyiam ib tug neeg twg lawm, tus ntawd tsis tuag, ces peb ua tib neeg nyob mus hlub tus tshiab los yeej tsis qab siab thiab hlub nws kom tag. Ua tib neeg nyob ces txoj kev hlub yog ib txoj kev poob kua muag, yog ib txoj kev uas lwj siab lwj ntsws tshaj plaws nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Lub ntiaj teb txoj kev hlub yog ib txoj kev uas tib neeg tsim, yog ib txoj kev uas lub ntuj tsim los, yog ib txoj kev uas mob siab tshaj plaws. Txhua txhua txoj kev mob, tsis hais yus niam yus txiv, yog yus niam thiab yus txiv tso thiab cais yus pov tseg, yus twb tsis mob siab npaum li yus tus hlub cais yus thiab tso yus. Niam thiab txiv xwb mas yus tuag tsis tau, tiam sis mas yog yus tus hlub ua rau yus lawm, ces yus tus hlub twb yeej ua rau yus tuag tau. Mas peb ua tib neeg nyob, tsuas muaj ob tug hlub yus tshaj plaws xwb. Tus ib ces yog yus niam, tus ob ces yog yus txiv xwb. Txawm hais tias yus tus txij tus nkawm yuav hlub yus npaum li cas, tiam sis ib hnub twg nws yeej ntxeev siab tua tau yus tuag, yam uas ciaj ciaj tib yam nkaus thiab. Es tus neeg yus hlub xwb, lossis tus neeg hlub yus xwb, tsis txhob mus ntseeg nws tas tas. Vim hais tias peb ua tib neeg nyob, neeg lub siab yuav hloov ceev heev npaum nkaus li lub sij hawm khiav xwb thiab. Ces neeg lub siab thiaj li hloov raws lub sij hawm los ua ntu zus tas li. Es peb ua tib neeg nyob, nco ntsoov hais tias yus niam thiab yus txiv yog ob tug neeg uas peem thiab khwv tu yus loj hlob. Es yus tsis txhob saib hais tias cas cov nyuag laus no yuav mus ruam ua luaj li, cas cov nyuag laus no mas yuav mus qias neeg ua luaj li. Tiam sis koj hais tias lawv ruam, ua ntej koj yuav mus ua tiav ib lub cooj qaib cooj npog qhov twg, yog tsis muaj cov laus nrog koj, yog tsis muaj cov laus qhia koj, mas ua yam uas meem txom kawg nkaus li, yus yeej ua tsis paub tiav, yus yeej ua tsis paub tag, yus yeej tsis paub ua qhov twg, tsis paub pib li cas kiag li, yeej tsis paub khi ub khi no. Tiam sis yog tias muaj cov laus nyob rau ntawd, ces cov laus ua tsuag tsuag, thiab yus ces tsuas khaws ua qhov sib zog sib zog xwb, ces zoo li tiav sai thiab. Tiam sis yog tsis muaj cov laus lawm, koj ib leeg mus ua xwb, yog ib qho uas nyuaj kawg nkaus, tsis raws li txoj kev xav, tsis raws lub siab xav kiag li. Thaum no lauj, lawv sawv daws thiaj li mam paub hais tias Lis Koob Tsheej yog ib tug neeg uas muaj peev xwm, thiab Lis Koob Tsheej los kuj tsis keev xav rau nws niam thiab nws txiv, nrog rau cov ntawd hais tias lawv ruam, lawv yog xab maim qub qub es lawv yuav ruam ruam. Tiam sis nws yeej paub tias lawv ntse kawg nkaus, lawv thiaj li tu tau yus loj hlob luaj li no. Nws yeej paub hais tias ua ntej yus yuav ib tug poj niam, yuav nyuaj thiab khwv npaum li cas, yuav muaj kev chim, kev sib ntxub, kev npau taws los nkag rau yus lub cuab yim neej tas li. Tiam sis Lis Koob Tsheej paub zoo hais tias nws tus hluas nkauj, nws tus poj niam, nws tus txij nkawm, ces tsuas kawg nkaus rau Nkauj Lig lawm xwb. Yog tias nrhiav lwm tus ntxiv los yeej tau thiab, tiam sis mas yuav tsis swm npaum li ntawd lawm. Ces nws thiaj li txiav txim siab yuav Nkauj Lig lawm lauj. Thaum no lawv sawv daws nrog rau Nkauj Huab tsis yeeb thaij yeeb yaj yuam txiv tsav xwm Lis Xeeb Pov nrog rau cov txiv tsav xwm uas Tshaj Lij sawv daws, lawv thiaj li tau ib lub koom txoos uas hu plig Nkauj Nyab Tshiab, lossis muab Lis Koob Tsheej thiab Nkauj Lig nkawd sib txis los ua niam txiv los. Lawv thiaj li noj lub koom txoos no los tau xya hnub xya hmo nkaus, ces lawv thiaj li tis tau Nkauj Lig thiab Lis Koob Tsheej nkawd los ua niam txiv lawm lauj. Ces thaum no lauj, lawv sawv daws paub zoo hais tias yog thaum lub sij hawm uas Lis Koob Tsheej tau los mus yuav poj niam yuav poj yuav siav zoo li no lawm, mas nws yog ib qho uas tsis raws siab xav vim poj niam tsis paub tias yuav yog tus neeg siab loj siab dav npaum li cas, yuav yog tus neeg siab zoo npaum li twg, mas txoj kev yuav poj niam no tsis yog ib qho yooj yim mog ib tsoom kwv tij Hmoob. Yog hais tias koj yog ib tug tib neeg uas xav hais tias tsis tau muaj hluas nkauj zoo, ces kav tsij tseg ntua, tsis txhob maj yuav poj niam, vim txoj kev yuav poj niam no, yog koj yuav tau tus swm swm yus thaum ua nkauj ua nraug, mas los sib hlub los sib yuav ua lub neej, mas koj yuav tau yoog nws heev, thiab nws los paub koj siab koj los paub nws siab, ces zoo li ua lub neej tsis muaj kev txaj muag, tsis muaj kev sib txhawj, ces thiaj li ua rau lub neej lwj tshab lwj tsus. Tiam sis yog koj yuav ib tug neeg uas tsis swm kiag li, pom ib nyuag vuag xwb koj cia li yuav nws, mas tus neeg ntawm no yuav zoo dua tus neeg uas koj hlub los mus tau ntev ntev thiab ntau ntau xyoo. Tus neeg no yog ib tug neeg uas txaj muag rau yus, vim nws tsis swm yus, ces yus ua li cas yus txib li cas ces nws mus li ntawd. Txawm nws lwj siab los yus yeej tsis lwj siab pes tsawg, cov neeg zoo li no. Tiam sis yog koj yuav tus neeg swm swm koj, mas ua neej mas nyuaj siab tshaj plaws, ua neej mas lub neej yeej muaj kev tsaus ntuj tas li xwb. Thaum no ces Tsis Yeeb Thaij paub zoo hais tias nws tus me tub Lis Koob Tsheej tau muaj poj muaj sev tag lawm, ces Tsis Yeeb Thaij thiaj li los qee lub sij hawm ib hnub ntawd los mus nrog Lis Koob Tsheej tham nyob rau tom nws chav. Mas Tsis Yeeb Thaij nws tseem tau zaum lub rooj uas muaj meej mom tshaj li Lis Koob Tsheej lawm thiab, vim nws lub rooj yog lub rooj uas siab dua ntais nyob rau ntawm ib tsoom tub rog, nyob rau ntawm ib tsoom txiv tsav xwm thiab ib tsoom huab tais sawv daws. Yog leej twg tseem ntxeev siab rau Tsis Yeeb Thaij thiab, ces Tsis Yeeb Thaij yeej paub ua ntej lawm, vim Tsis Yeeb Thaij cov txuj mas nej mus mloog nyob rau tshooj qub uas yog Hmoob Story More ntawd lossis nej sau tias Tsis Yeeb Thaij no, mas nej yuav paub tias nws cov txuj ntawd tshwm sim los mus zoo li cas, vim nws cov txuj no tshwm sim los mus rau nws tus kheej. Tsis tas leej twg kawm, tsis tas leej twg yuav qhia, tsis tas leej twg yuav hais tias koj yuav yoj li no ntaus li no, yuav kawm zaj khawv koob no, ces koj yuav tshaj lij npaum ub npaum no. Tiam sis nws cov txuj tsuas yog nws rhawv tawm los nws xwb, thiab nws kawm ntawm nws txiv los mus xwb. Nws cov txuj twb yeej tshaj lij kawg nkaus li. Thaum no lauj, Tsis Yeeb Thaij thiaj li los txog ntua rau ntawm Lis Koob Tsheej chav, thiab hais rau Lis Koob Tsheej hais tias, Me tub, hnub no zoo caij zoo nyoog kuv xav los nrog koj tham ntau lo lus, ntau tsav ntau yam uas kuv xav los nrog koj tham, tiam sis muab tsis tau lub sij hawm, muab tsis tau lub caij nyoog, vim qab num los ntau heev. Ces hnub no kuv thov muab lub sij hawm ntawm no los mus nrog rau koj tham. Kuv vam hais tias koj los yog ib tug huab tais koj yuav nkag siab txog lawm. Tiam sis peb ua tib neeg nyob ces ib leeg tsis ntse tshaj ib leeg, ib leeg tsis ruam tshaj ib leeg xwb thiab. Koj pheej xav hais tias koj ntse kawg nkaus lawm, tiam sis yog kuv hais dab tsi tuaj, hais tej qhov txawv txawv uas kuv yeej xav tias koj tsis paub, ces kuv tib teb tuaj rau koj los koj yeej tsis paub teb thiab. Ho kuv xav tias kuv ntse los ua cas thaum koj hais kiag koj qhov tuaj es ho txawv txawv tsis zoo li kuv li, ces zoo li kuv los kuj swb tau thiab. Tiam sis me tub Lis Koob Tsheej, hnub no koj twb loj tiav txiv lawm, muaj poj muaj sev tag li koj, mas koj yeej paub zoo tias txoj kev yuav poj yuav sev tsis yog txoj kev ua si lawm. Yus lub neej txoj kev hluas yuav plam tag nrho rau yus txoj kev yuav poj yuav sev, yuav plam tag nrho yus cuab yus yim. Tiam sis yus yuav yug tau me tub me nyuam thiab tsim kho yus lub neej mus rau yav tom ntej. Kuv ntseeg hais tias koj yeej xav txhij xav txhua txog lub neej yav tom ntej lawm. Tiam sis hnub no kuv los kuj los laus lawm thiab, muaj hnub nyoog 60 tawm lub xyoo no, ces kuv xav hais tias kuv yuav los muab kuv cov txuj coj los mus nthuav qhia rau koj. Kuv yuav los muab kuv cov ci coj los mus nthuav qhia rau koj, vim hais tias koj tus me kwv uas yog Vwj Pheej Hmoo, nws twb tau kawm tag kuv ntau ntau tes txuj lawm, tiam sis tshuav ib tes txuj yog tes txuj tua ntaj ceev kawg nkaus. Tes txuj no mas kuv yuav tos kom txog lub sij hawm thaum uas neb ob leeg muaj 18 xyoo mas thiaj li yuav kawm tau tes txuj tua ntaj ceev ntawm no, vim nws yuav nrawm thiab ceev heev. koj dhia dhau tsob ntoo no sab tod xwb, lawv twb tsis paub tias koj txiav tu tsob ntoo no lawm, tiam sis ua cas tib pliag tsob ntoo no ho vau yam tu tus yees xwb. Lis Koob Tsheej thiaj li hais tias, Zoo heev txiv, kuv yeej xav li koj los ntev lawm, hais tias ib hnub twg kuv yuav khaws koj tej txuj tej ci cia kom zoo thiab tsis pub poob mus rau lwm tus sab tes. Ces thaum no lauj Tsim Yeeb Thaij thiaj li hais tias, Zoo heev li ntawd me tub, tag kis koj cuab tib ntxo, txawm yog muaj qab muaj num los tso rau cov txiv tsav xwm ua ntej, tso rau cov thawj hauv rog, tso rau cov niag tseem ceeb ua ntej. Koj tuaj lawm puag pem lub roob Nuam Yaj puag pem, es tuaj puag pem kuv yuav qhia kuv tej txuj ci rau koj. Puag pem yuav muaj ib lub qhov tsua nyob rau sab hnub poob ntawd, mas lub qhov tsua nyob rau sab hnub poob ntawd yuav ntsiag thiab lub qhov tsua ntawd mas yuav zoo kawm tub ntsuj tes taw heev, nws yuav dav fo rau puag tod puag tid lawm. Ces Lis Koob Tsheej thiaj li hais tias, Ua li ntawd txiv, tag kis kuv mam li npaj kom ntxov ntxov es kuv mam li mus raws li koj hais, es wb mam li mus nkawm txuj. Kuv mam li qhia rau cov thawj hauv rog thiab cov tub rog hais tias wb yuav mus li ntawd. Tiam sis Tsim Yeeb Thaij thiaj li hais tias, Koj tsis txhob qhia li, yuav tuaj ces cia tuaj thiab hais tias muab hauj lwm tawm mus sab nraud xwb. Ces Lis Koob Tsheej thiaj li, Ua li ntawd, tag kis kuv mam li tuaj. Ces thaum no los nkawd ob leeg thiaj li sib tham li ntawd. Nyob rau tag kis no sawv ntxov xwb os, Lis Koob Tsheej sawv los npaj zoj zeeg. Nws xav tias hnub no ces nws yuav mus kom ntxov tshaj plaws, mus txog rau puag tid kom nws txiv tsis txhob tau maj mus kiag li ntag. Vim tias txoj kev mus kawm txuj li no mas yuav tsis mus ua ke, nyias yuav mus nyias xwb. Ces thaum no los Lis Koob Tsheej thiaj li npaj ntxov ntxov ntim ib pob mov, nqa nws rab ntaj uas yog rab ntaj qaum ntuj ntawd. Mas rab ntaj qaum ntuj no yuav yog ib rab ntaj uas muaj hwv cheej heev. Nws thiaj li ev loo nws rab ntaj qaum ntuj, tiam sis thaum nws muab ev loo kiag xwb, rab ntaj sib kha xwb, rab ntaj no mas sib kawg nkaus, vim nws yog tus tswv lawm. Ces tam sim ntawd nws thiaj li taug kev ceev nrooj thiab yuav tuaj mus rau puag pem lub roob Nuam Yaj, vim tias muaj ib lub qhov tsua nyob rau puag pem zoo ib yam li nws txiv hais tiag ntag. Ua cas thaum nws taug kev tuaj txog ntua rau tom lub ncauj tsua tom no xwb, txawm pom dheev Tsim Yeeb Thaij twb zaum tib pob puag tod Tswb Lawj Xeeb tos lawm. Nws mus ze zus ze zus ze zus xwb, nws yeej paub hais tias Tsim Yeeb Thaij Tswb Lawj Xeeb li ntawd, ces nws yeej yuav tsis khoom tig los mus saib. Ces nws maj mam nyas kom Tsim Yeeb Thaij tsis txhob paub kiag xwb ntag. Ua cas tos nco xwb Tsim Yeeb Thaij twb hais tias, Me tub, koj twb tuaj txog lawm los? Ua rau Lis Koob Tsheej poob siab nthav, kuv twb maj mam nyas npaum no, xav tias yog ib tug tub ntsuj Xa Ma Lais uas tawv sib tshaj plaws lawm, ua cas kuv txiv haj tseem hnov tau thiab. Ces ua cas tam sim ntawd Tsim Yeeb Thaij rov qab teb kiag hais tias, Ua li cas thiaj li hnov tsis tau? Vim hais tias txoj kev kawm tub ntsuj Xa Ma Lais, cov tub ntsuj Xa Ma Lais zoo li koj xwb, yog ib feem me ntawm kuv cov txuj xwb thiab. Yog li ntawd koj tsis txhob mus quav ntsej tag rau cov tub ntsuj tom ko. Txawm koj yuav yog ib tug me nyuam ntsaum xwb los koj yuav yees tau ua ntsaum ua tug me nyuam tsiaj me npaum cas, los yog koj nyob ib puag ncig ntawm kuv lub qhov muag pom li ntawm qhov tsib caug daj npab, ces kuv yeej tuaj yeem paub tau koj txoj kev xav, kuv yeej tuaj yeem tau nqi tawm koj lub siab thiab kuv yeej hnov koj mus kev. Ua rau Lis Koob Tsheej poob siab nthav. Lis Koob Tsheej thiaj li hais tias, Txiv, koj yog ib tug neeg uas tshaj lij kawg nkaus li, yog li ntawd koj kawm cov txuj no los mus zoo li cas? Lis Koob Tsheej thiaj li hais tias, Txuj ci nyob ntawm yus lub taub hau. Txuj ci ces yus yeej muaj yus ib txuj txuj uas nqa saum ntuj los tsuas yog yus rhawv tau yus los kawm xwb. Tiam sis ua ntej koj yuav rhawv tau cov txuj no, mas cov txuj no yuav yog ib cov txuj uas koj rhawv los mus tau ntau xyoo thiab siv sij hawm ntev mas thiaj li yuav rhawv tau. Ces Lis Koob Tsheej thiaj li maj mam los zaum rau ntawm dev txiag zeb uas nyob ntawm Tsim Yeeb Thaij ib sab. Tsim Yeeb Thaij thiaj li hais tias, Me tub, cia li qi muag thiab Tswb Lawj Xeeb ib yam li kuv. Lis Koob Tsheej thiaj li maj mam qi muag, Tsim Yeeb Thaij thiaj li maj mam ntxhi ntxhi ib chim ces nws thiaj li hais rau Lis Koob Tsheej tias, Zoo li cas xwb me tub, koj mloog tau tias koj tus kheej zoo li cas? Lis Koob Tsheej mloog tau hais tias nws muaj kev kaj siab lawm ntau. Thaum nws nrog nws txiv uas yog Tsim Yeeb Thaij nyob rau puag tim tej lub qhov tsua zoo li no, ces nyuaj siab ces tsis muaj txog dab tsi li ntag. Vim tias Tsim Yeeb Thaij yog ib tug neeg qaum ntuj, yog ib tug neeg uas paub ntau tsav ntau yam kawg nkaus. Nrog rau Lis Koob Tsheej los kuj yog ib tug neeg qaum ntuj thiab, tiam sis Lis Koob Tsheej nyob rau saum qaum ntuj saud, ces nws yuav yog ib tug thawj hauv rog xwb. Ho nyob li ntawm Tsim Yeeb Thaij, ces nws yuav yog ib tug tub huab tais nyob rau ntawm leej txiv ib sab ntag. Thaum no lauj thiaj li ua rau Lis Koob Tsheej paub tau hais tias nws txiv yog ib tug neeg uas tshaj lij thiab muaj peev xwm tiag tiag li. Txoj kev txawj ntse xav tias tsis muaj leej twg uas yuav yeej nws txiv kiag li lawm uas yog Tsim Yeeb Thaij. Tsim Yeeb Thaij thiaj li, Me tub, kuv tsis txawj ntse npaum li ntawd thiab kuv tsis paub npaum li ntawd, tiam sis peb ua tib neeg nyob, koj sim nrhiav seb mas Sab xov tshoj txog ntua rau sab tuam tshoj no, puas muaj ib tug lub npe ua Tsis Yeeb Thaij? Puas muaj leej twg cov txuj ua zoo li kuv cov? Tsuas yog muaj kuv tib leeg xwb ne, vim hais tias kuv cov txuj no kuv tsis tau kawm ntawm leej twg. Kuv cov txuj no yog kuv rhawv kuv tawm los xwb. Mas koj xav kom koj tshab li dua lwm tus, koj xav kom koj txawj ntse dua lwm tus, mas koj tsis txhob mus qog lwm tus qab. Koj tsis txhob hais tias, ab, tus tod cov txuj tshab tshaj li, ces kuv mus kawm tus tod, tus tom no cov txuj tshab tshaj li ces kuv kawm tus tom no ntxiv thiab, ces kuv ob cov txuj yuav tshaj li heev. Tiam sis tsis yog li ntawd. Txawm koj yuav tshaj li npaum li cas los yog koj twb yog tus kawm ntawm lawv xwb, ces koj yeej tsis muaj hnub uas yuav tawm tsam yeej tus neeg uas koj kawm ntawm lawv kiag li. Vim hais tias peb ua tib neeg nyob, txhua leej txhia tus yeej tsis xav qhia yus tej txuj tej ci tag tag rau lwm tus uas yog tsis yog yus tej kwv tij txheeb ze thiab yog yus tej neeg uas tseem ceeb. Ces thaum no lauj, ua rau Tsis Yeeb Thaij thiab Lis Koob Tsheej nkawd thiaj li sib tham tib pliag ntev loo xwb. Tsis Yeeb Thaij thiaj li hais rau Lis Koob Tsheej tias, me tub, tam sim no zoo caij zoo nyoog lawm ntag. Nkag los rau ib nyuag tom ntej no, kuv yuav qhia koj kawm kuv cov txuj. Ua cas tam sim ntawd xwb, nkawd thiaj li mus zog tom ntej. Lis Koob Tsheej thiaj li saib zog, Tsis Yeeb Thaij nqa rawv ib rab ntaj, rab ntaj no yog ib rab ntaj dog dig xwb. Nws muab ib yav kav tsawb cuab zoo zoo rau puag tod, nws thiaj li dhia ceev nrooj tom no los mus. Ua cas pom nws dhau plaws rau sab tod xwb, yav kav tsawb tseem nyob zoo zoo li qub. Tsis Yeeb Thaij rov qab los txog ntua rau tom Lis Koob Tsheej. Lis Koob Tsheej thiaj li tias, txiv, ua cas koj twb txiav yav kav tsawb lawm sub los, los yog tias kuv twb tsis pom koj txiav, ua cas yav kav tsawb ho tseem nyob li qub li ntawd xwb? Ua cas tam sim ntawd yav kav tsawb mam li tu nrhij nrhawj thiab poob pij pauj rau hauv av, ua rau Lis Koob Tsheej mas poob siab tag li. Xav tsis txog tias Tsis Yeeb Thaij cov txuj yuav mus nrawm npaum li no. Yog hais tias Lis Koob Tsheej cov txuj nrawm npaum li no, ces nws yeej tsis ntshai tej yeeb ncuab phem li lawm, tau nws txiv ho tsis ntshai yeeb ncuab phem dab tsi li. Ces tam sim ntawd Lis Koob Tsheej thiaj li hais tias, ua txiv, koj cov txuj no nrawm tiag tiag li. Ces tam sim ntawd Tsis Yeeb Thaij thiaj li tias, me tub, sim koj cov txuj rau kuv saib soj, mas tshuav yav kav tsawb nyob tod. Lis Koob Tsheej thiaj li dhia ceev nrooj tom no mus, pom nws rab ntaj ntsais plias dhau plaws xwb, yav kav tsawb tu tib vog xwb, ho Tsis Yeeb Thaij yav pas tas nws txiav, mas nws laim tib teg dhau plaws tuaj yeem tu ua peb vog nkaus. Ces thaum no los Tsis Yeeb Thaij thiaj li tias, me tub, koj cov txuj yeej nrawm kawg nkaus lawm thiab, tiam sis nyuam qhuav piv tau kuv ib qho xwb. Yog li no kuv mam li qhia koj kawm cov txuj ntawm no. Ces thaum no lauj, Lis Koob Tsheej thiab Tsis Yeeb Thaij nkawd thiaj li tau kawm txuj nyob rau puag tim lub qhov tsua ntawm lub roob Suam Yaj no, lossis lub roob Nom Yaj no. Ces nkawd ob leeg thiaj li tau kawm txuj los mus tau ntau hnub ntau hmo, yam uas tsis los tsev. Lawv sawv daws yeej paub zoo hais tias yog Tsis Yeeb Thaij thiab Lis Koob Tsheej nkawd ploj, ces yuav tsum muaj ib txoj hauj lwm tseem ceeb lawm xwb. Ces lawv thiaj li tsis noog ntab ntws dab tsi kiag li lauj. Nyob li ntawd Tsis Yeeb Thaij thiab Lis Koob Tsheej nkawd, thaum no Lis Koob Tsheej kawm los mus tau peb hnub peb hmo xwb, nws tuaj yeem txiav ib lwm ntawd tua ob vog, lossis yav kav tsawb tuaj yeem tua ob vog. Thaum ntawd ces Tsis Yeeb Thaij thiaj li tias, me tub, koj saib kuv txiav zoo zoo, saib kuv rab hniav ntaj, saib kuv txoj kev dhia tom no mus. Yog hais tias koj tau kawm ib yam li kuv kawm no lawm, txawm yus tus neeg yuav tshaj li npaum li twg los tus neeg ntawm no yuav tsum ceeb koj xwb xwb li ntag. Txawm koj cov txuj yuav tsis siab li nws, tiam sis thaum lub sij hawm uas nws ceeb koj lawm, ces ua rau koj tuaj yeem tawm tsam yeej nws tau. Tsis Yeeb Thaij thiaj li rov qab dhia ceev nrooj tom no mus, pov rhees ib lub txhuv nplej rau puag saum taub hau, yog nws rab ntaj tib teb dhau plaws xwb, lub txhuv nplej poob nthav hauv av, tseem nyob zoo zoo nkauj li qub xwb. Tiam sis Lis Koob Tsheej maj mam muab ntxiv saib no ua cas lub txhuv nplej no twb tu ob yav lawm, ua rau Lis Koob Tsheej paub hais tias nws txiv yog ib tug neeg uas tshaj li heev, ho nws txiv tsis muaj kev nyuaj siab, tsis muaj kev txob txhawj txog dab tsi, los vim nws ntsia pom lub neej yav pem suab yam dav kawg nkaus. Ib ntsais muag xwb Tsis Yeeb Thaij nyob tau 60 tawm lub xyoo. Ib ntsais muag xwb es peb txoj kev ua neeg nyob, muaj coob leej ntau tus uas tsis xav laus los yuav tau laus, muaj coob leej ntau tus uas tsis xav tuag mus los yuav tau tuag mus thiab nkaw hauv qab av lawm xwb. Ua cas ua tib neeg nyob es yuav muaj kev nyuaj siab ntau tsav ntau yam ua luaj li. Ua tib neeg nyob es txoj kev tuag yuav los raws yus tas li. Ua tib neeg nyob es ua cas peb txhua leej txhia tus ho tsis nyob loj hlob rhiav rhees li ntawd mus tas ib sim neej, tsis paub tag tsis paub kawg thiab tsis txawj tuag. Ua cas peb yuav los nyob ib tiam zoo yam li ib ntsais muag xwb, peb twb yuav tau ncaim lub ntiaj teb zoo nkauj no mus. Tiam sis vim hais tias luag tej yog tus neeg qaum ntuj luag yeej tsim los mus li ntawd, ces peb yuav tau nyob li ntawd raws li lawv txoj kev cai qaum ntuj xwb. Thaum no ces Tsis Yeeb Thaij paub zoo hais tias Lis Koob Tsheej yog ib tug neeg uas kawm tau txuj tiav zoo heev. Nws thiaj li qhia los tau xya hnub rov tom qab xwb, ua rau Lis Koob Tsheej cov txuj mas nrawm kawg nkaus. Tsim Yeeb Thaij thiaj li hais tias, Me tub, koj sim dhia mus tsuav cov kav tsawb uas wb txiav tod sob. Lis Koob Tsheej dhia ceev nrauj tom no mus, tib laij dhau plaws xwb, cov kav tsawb tseem nyob zoo zoo li qub. Tiam sis ua cas nws rov qab los mus txog ntua rau tom nws txiv, cov kav tsawb ntawd nws laim tib ntag xwb, twb yeem tu ua peb vog tau ntag. Ua rau tam sim no Lis Koob Tsheej paub tias nws cov txuj nrawm thiab ceev muaj zog tshaj qub tuaj lawm, ces nws paub zoo hais tias tsis muaj leej twg uas yuav kov yeej nws yog dhau ntawm nws txiv lawm. Thaum no los ces ua rau Lis Koob Tsheej zoo siab kawg nkaus. Tiam sis txoj kev kawm txuj li no, ces Lis Koob Tsheej los yeej paub zoo, Tsim Yeeb Thaij los yeej paub zoo hais tias kev kawm txuj no, txuj ci yuav nrog yus noj yus cov ntshav, txuj ci yuav nrog yus noj yus lub zog tib yam nkaus thiab. Tiam sis txuj ci los kuj yog ib co txhawb ntshav txhawb zog rau yus sab nruab nrog tuaj mus, yam uas ntau kawg nkaus li thiab. Ces ua rau Lis Koob Tsheej paub hais tias nws txoj kev kawm nws cov txiv cov txuj zaum no twb ntxiv rau nws cov thiab. Tiam sis vim Tsim Yeeb Thaij muaj kev txawj ntse ntau heev, ces nws thiaj li xav paub ntxiv. Nws thiaj li nug rau nws txiv Tsim Yeeb Thaij tias, Txiv, tseem muaj ntau tsav ntau yam uas kuv xav paub ntawm koj, tiam sis tsis muaj sij hawm tsis zoo caij nyoog es kuv thiaj li tsis tau tham qhia koj xwb. Kuv txiv, yog vim li cas tiag kuv xav li cas es koj ho paub tag nrho? Yog vim li cas es kuv hais li cas thiab kuv yuav ua li cas rau yav tom ntej es koj ho paub? Ces Tsim Yeeb Thaij thiaj tias, Me tub, nrhiav chaw zaum kom zoo kuv mam li tham rau koj mloog. Ces thaum no los nkawd ob leeg thiaj li zaum zoo ntawd, nkawd thiaj li zaum tswj laij xeeb kiag ntawd, thiab Tsim Yeeb Thaij yuav npaj tham ib puas tsav yam nws txoj kev xav rau Lis Koob Tsheej mloog los. Es kuv ib tsoom me phooj ywg, noj qab nyob zoo na, noj qab nyob zoo rau tag nrho nej sawv daws. Es zoo siab ntau uas nej tseem nrog kuv koom mloog los txog ntua rau lub sij hawm kawg nkaus no thiab. Es txhob hnov qab like thiab subscribe pub rau kuv, txhawm rau qhov kuv tso ntu 33 tom ntej no, koj thiaj yuav yog tus xub xub pom tshaj plaws. Nyob li ntu 33 tom ntej no, yuav yog ib ntu uas tham txog kev ua neej, yuav yog ib ntu uas tham txog kev xav, kev txawj ntse, ntau tsav ntau yam muaj kev paub kawg nkaus nyob rau hauv. Es yog li no, peb mam sib ntsib dua nyob rau ntu uas yuav tawm los tom ntej no. Tsuas thov kom nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, es ua tsaug ntau.